ætlum að taka aftur tók, við erum að þjálfa aftan á öxlunum og efra bak. Mér finnst þægilegt að hafa fætuna aðeins svona, þá er ég betra að jafnvægi. Ég toga hérna beint aftur og ég slaka. Herðablöðu vel saman. Ég standa það langt frá tækina, ég geti rétt úr höndunum á þess að lóðin sé að lenda.